chwilio i ddylunio a gwneud unrhyw beth defnyddiol allan o'r craidd. Roedd y canlyniad yn anhygoel gyda pob math o eitemau creadigol wedi'w creu o ddalwyr infant i ddalwyr meicr a spaces tynnu rhaid. Mae yna elfen werth iawn i'n gwaith. Mae'r holl bren rydym wedi defnyddio wedi dod o hen faledig fel rhai. Yn aml iawn, bysent yn cael eu taflu neu llosgi, ond rydym wedi rhoi bywyd newydd iddynt. Hefyd, gan fod y palets yn dod o goed, rydym yn cychwyn plannu coed ar dir yr ysgol mwyn sicrhau bod digon o goed ar gael ar gyfer y dyfodol ac i helpu arafu cynhesu byd eang. Erbyn hyn, rydym wedi dechrau dylunio ac adeiladu nifer o eitemau ar gyfer eu gwerthu. Rydym wedi cael safonau a dodraf i ddangos i ni sut sy'n gynhyrchu llwyth o eitemau ac i sicrhau bod bob un o ansawdd da. Rydym ar fin y cychwyn ymgyrch a hysbysebu mwyn cynnwys marchnad mwy eang ac mae busnesau lleol wedi caniatáu i werthu rhai o'r eitemau. Rydym yn gobeithio gallu gwerthu llwyth o ddarnau Prendigedig ar-lein cyn y Nadolig. Diolch am wrando a chofiwch am Prendigedig, nwyddau o safon.